Eh, Madon, bangunlah. Sampah sudah banyak nah, buanglah. Ya, Nyai. Ai dah, banyak pulo ini sampah. Ai dah, buang mano ini sampah? Yang buang sampah di sini babi ngepet. Kan aku manusio, bukan babi. Ma, Don, main dak? Don, assalamualaikum. Ma, Don. Don. Siluman babi!